lele malona no fai muli muli aso uma ono mola. Ia, ia le tua, natu leua. Tātou o mai le taimi wa atofaina o le tātou polkalama. Pio na iai po stofi le fitu i le afiafi i taimi a New Zealand. Ia la il tātou maftanga o le toi whaawau i atul nei o le tātou polkalama whaawau. Ia o whaingoina. Ia o le sota inga maoe sa maoe le wo. Ai le amataina le tātou polkalama i nei afiafi. Ia o te wala watu. Si o tātou atu whatasi mau i luma o le tua. I si tātou talo whai whatasi. O le a tātou i whamatalo. Mātou amataina le mātou maftanga le nei po. O le polkalama whaawau pio na masani ai. Le fsota ingam sa momana ia mātou ui po astofi. Fitu le taimi a New Zealand ia fiafi taitasi o astofi. Mātou mua i o atu i luma o lau no whaali i whatangisia. Le mamalu ma le tamau ainga o le alofa ma le whaamaoni. Ia meise le whaunga mamana o e ngang pa ia se i awhi o maia. E te ufi ai ma amataina ai nei sota inga whawau. Mātou te talo i le lava whaunga o te whaaleo ai lau si ufonga i nei po. I le lava whaunga o te wala wai. Ia e whaalongo ai o tangata whaatutua. Ina e mawhai ona malolo se mai e mafuta mai. Tali se mana onga o seo le a mafuta mai. Ia mai se foi le fsoaswani e swala upule ina whainga tāma whaafi tauli. Ia o seo lo iaini whainga tāma ni whaafi tauli. Ia ngā foi la upo e whai eise filifilinga mautu. Ina ia mātou tu maupea ia te oemalo lava fina ngalo. Le lava whaunga o te wala wail nei po, leo ina ma pui na i lunga le mātou sota inga iala leo o la ua mātou whaunga ina. Ua nei whaalea nga ina le filima le mātou poto le lio nei laulangi. Ia iai le mana fsoswani, le mana ufi, le mana la vea. Ia tapena ina i pela mātou sota inga, ina ia mātou mafuta, ile amataina si o ilo na whawina. Fo ia leo le viinga i atoe, ia e si o mia pea i mātou ilo mamalu malo tamau ainga. O le talo lea ma le loto tu inatu le whaatua tuanga ma le talitonu. Ia te sauni a pea me le lei mo le mātou polkalama o no o Yesu, wa wala tuai le talo. Amene. Ia. Natua le mea sili o lea ua tafululupe o le tala fululupe o le whanga. I le alofa tausi, le alofa leo, i le alofa pui. I o le tātou atua, pe o na iai le ulfafo ma le ulfale i whiau ngā luenga o nei aso. Ia mai le nāstofi o mai le nei astofi. Ia e vi ia pea le atua. Ngā luenga mamana ia le anganga pa ia. Ua mahea o na tātou sa sangi na ai le lupe mua. Ia pe on tātou ta pisa ai le tātou tālo whafta i le tua. Ia m tātou sa ili mafua tua i le langi. Ia m tātou sa ili mafua manu le vate tea. Ia wase fo ma se tali alofa mai. Ia o luti ai le tātou sa valinga i whaingatama maftianga. Whawhitauli ma puapuanga. Ia o whatiata mai mamai. O le nei o langa i le tu mau. Ia no mnatu lea e o whalofa mwhatalo whatu i le paia maolunga o le tātou sota inga i woma pa anga masani. Whalofa mwhatalo whatu i ate o i le swafo le li o keriso Yesu. Ia me se foi le paia o lau whai ngā luenga tofi o le tala lei. Ia malo talo, malo ngā lulue, malo le whatu toa. Ia le ngalo na i o tātou matua tausi of tuea si o tātou atunu o lo pol whala maula le ula. Tapua ia o alwhaiva Samoa i ona tiute mo na whaiva. Ia malo le talo, malo le whatutua. Ia malo le tapua i. O whalo whaitono si o mātou a inga lotu le pai o lau whai ngā luenga tofi o le tala lei. Ia mesel no whato ina, no whawao lang lango mauta uma.
ia malo le talo, malo foi ngā lue, ia pe ona iai, ia le tātou maftanga. Whaptoa se whatalo, whai se woi fau mai a te ia nei polkalama, ia whai oi ma whamanianga ia i mātou, whai foi le tātou polkalama o Fesootaiga, ia ma whamanianga ia te. Oi, no manatu lea Samoa mo ele wo, ia alo ma ia, o le toe whāwau ina atu le nei. Ia le tātou polkalama whāwau, o le Fesootaiga mo e Samoa, ia mo ele wo pe le nei po. Te moai whamanulu atu le whaafonga tāpo i mai nei po, ia ono se swinga o le tātou mtaupu, ia le a tātou whaatalatala no ina le nei a fiafi. Taluai o loa tātou ia le vaitau o le whailonga ina ma le whamanatuina, ia le maliu o lo tātou o li o Iesu Keriso no manatu lea, ia se moli atu se sao le tātou polkalama o Fesootaiga, i ta pena ina ailo loto, ta pena ina ailo o nganga, ia tu sai ma le whamanatuina o puapua ngāo le tātou o li whaolo Keriso Iesu. O le tusi whaitau filifilia lai le nei pō, o maia le tusi a kaltia i lon tau peono, o te whaitauina le whai upa sumalwha, kaltia i lon tau peono, ia lona whai upa sumalwha e whapea lon whaitauina au ane i o mita i se mea, tau lava le sa taulo lo tātou o li o Iesu Keriso, o ia na whaasata roina ai le lalolangi i a tau, o au fo'i i le lalolangi. O te toi whaitauina, au ane i o mita i se mea. Tau lava le sa taulo lo tātou a li o Iesu Keriso, o ia wa whaasau taulo ina ai le lalolangi i a tau, o au fo'i i le lalolangi. Amen. O le manatu au tu e mawail tātou Fesootaiga i nei po e whaupuina e whapea o le tāua o le sātauro. O le tāua o le sātauro. E malia na ual tala no mai o Iesu. Tu sai ma tu singa ma wha maunga al tu spaia. Ona e leo tala no mai Iesu ina ia wha manatuina le lalolangi, le aso na ia soifua ma whanau mai ai. E leo tala noa mai fo Iesu e whamanatuina e tangata le aso lona toe tūmanu malo mai. E hui lava ina ua tātou iloa ina le aso le toe tū mai, ia maua tātou whailonga ina fo i le aso soifua mai. Peita iane, e leo li lifa iai le tala noa Iesu, e ala i le wha maumawina le tuspaia. Peita iane, i le luka le ilon tau pe lua sulua whai pasifulma le iwa, whapena tango i lea o ia i le areto, whamaiwa ia whaftai, wa tofi ma watu ia te i lātou, ma ua ia whape atu, o la utino le nei, wa fo i nātu mo o tau te whaia le mea nei, e whai ma whaamanatunga ia te, whaamanatunga lea. Ang lai tau ma whai mai Iesu i lona winga, i lona fina ngalo whaale alo le atua soifua, ina ia tātou manatua ina lona maliu. Whamanatu ina lona maliu, ma ia tātou whamanatu ina. Ona puapua ngāma ona tinga, awanga i atu, e tutongi le sala, o le maliu i lunga o le sātaulo. Le winga foi lea le tala le apostolo Paulo, kaltia le ono fai pasulfa leana tātou fai tauina, whamai au ane o mita i se mea. Tau lava le sātaulo lo tātou alii o Iesu Keriso. O le ale sātau. O le sātau. Wa whaatu saina o se hau penga. O se hau penga wa whaonga ina, e whaataunu aina ai le whaasalanga, pe to toni ai le sala o le oti. Amen. A whaila o le sātaulo o le nofanga, e whaatino ina ai le whaasalanga i le whaasautauro ina le o le tangata i le oti. O le visila. Aisea
lana I loa ai, ma moli mawina ai, ma vaai ai le mamalu, I lunga o le sa taulo, a whaatinoina le whaasalanga o le oti, I le alo le atua soifua le ali o kariso Yeso. Ai sea. Io e Samoa ma ele wo. Ye mana tua mai fo. Pe ona tala no le tele o nisi o taimi. O le sa taulo. O le ulu ai fata fai taulanga lea. I to tonu o le whengainga fau. I le tuspaia. E iai foi se isi maenga lea o te mana o e toe. E fia o iai se toe wha manato wa o mea wa umana tala noina. Mana tua mai foi Samoa ma o ele uo. E so se fata fai tau langa lava. E te tau fo i ona iai sona no fuari. A iai le fata fai tau langa. E iai fo i le no fuari. Amen. O le no fuari. O le afio anga le o le atua al tama. O le atua al tama. E osi umatu iai o fai ngā tau langa tangata. O i le langi, ma le langi. O lona winga, e whaafisa nga i le nofua li o i le langi, ma le fata fai tau langa o i le langi. E whaalo alo mai le tua i lona nofua li ai whaalo alo tu fo i le tangata i lena fata fai tau langa, i le osi ngā tau langa i le langi. E sila mai la le atua o i le nofa le i le langi. I le whaatino ino le o singa taulanga, a le tangata ola o i le langi. Amen. A ho atu la le manongi o le o singa taulanga al tangata, I luma le nofa li o tama. Ma whaamalia ina ai le fina ngalo le atua, o nā fio ese leo le tua I lona no whali I, a fio mai le tamai lunga le whatawhai taulanga, ma whei loa I ai I nā ma le tangata. A whei loa I la le tua ma le tangata I lunga le whatawhai taulanga, ia ona langona leo le o tia o le tangata, e malingi lo I mata, na te langona le mamalu, a wa fio ese le tua I lona no whali I, aia fio mai, sei fei loa I malana tangata, I lunga o le whatawhai taulanga. A fei loa I la le tua mal tangata I lunga o le whatawhai taulanga, o ina, o le afe tu nai ai ina e le tua, o ana folanga mo le tangata. Ona fetu na ile tua ina o ana fai unga e fai mole tangata. E fetu na ina ile tua I lunga le fata fai taulanga o polo kalama le tua wa ia fina ngalo ai tangata o si taulanga. Lona winga Samoa mo ele wo. Ele ma fai ona fetu nai lou whaamalo longa pe a whai e te mana o mia le whaamalo longa. E le ma whai ona whetu nai lou whaamanga loina pe a whai e te mana o I le whaamanga loina. E le ma whai fo ona whetu nai lou tangi sai le tua iau iana whaamanianga. E le ma whai fo ona whetu nai whai unga whai. O le alofa whasa fua o le tua pe a whailea, ai le ai se whata whai taulanga. O lona winga, a o e langona mai le tala noa al tala le leile nei po. E aona e tāpena pena matou mana tunatu, a o fesoasoani atu le tala le leia le atua I ate oe. Ina ia sufi au langona, sufi au manatu. O te tauana e tāpena ina, se whata whai taulanga I to tono lau ainga. Mafua anga tu tasi lea Samoa mo ele wo. Na ta pena ina I ele tua, le sa tauro. E whai lea ma whata whai taulanga.
E ui na matanga le sa taulo i manatu o tangata. E ui na matanga le mafuanga na whawina ai i nao na pōle sa taulo. Al tala le na tātou whaitawina le apostolo Paulo, pauale mea o te mita mitai, o le sa taulo. Sa taulo na whetūtū na ia i nā le whina ngalo tī ngā, o le tua i le tangata sa ia whaia. O i nā sa whetūtū na ia i le whina ngalo tī ngā o le tua, i le lalolangi sa ia whaia. O le fesili aisea. Aisea wa tī ngā ai le whina ngalo, o le atua i le tangata sa ia whaia, ma le lalolangi o fuafuanga sa ia whaia. Mana tua foi le tala, al tu spaia le tu sier kenese ilon ta upe ono e whaitawina so o le telo taimi. Il kenese ono whai upe lima, whamai wa sila fia i ova, ua leanga tele lava tangata i le lalolangi. O manatu uma wa mawhau i whai o la tau loto, ua na o leanga lava ia ia souma. E le nā tia ina lea mea i nei vai tau o soifuanga. Mai le nāma le la ina foi e le fefe foi e tala noa. Pe a tātou wā ma ai le tāmilo sanga o le lalolangi lea wa tātou iai. Te tonu a inga wa feutai o na o leanga. Wā o mātua ma whanau wa le aise ma poponga o na ua na o le leanga. Whamasinonga, wa toa lia ai te tonu e kale sia. Wa na o whamasinonga o na o le leanga. Ai ale lalolangi le fe vātau ai. Ai ale lalolangi le fe misa. O na ua mana tu natu tangata, ua na o leanga. E leo nā tia ina foisi o tātou atu nui Samoa. Le mautonu tangata i taita inga o tātou taita. Mai lava i le whahao le malo, o mai le pale mia malanti kapeneta, o mai le whamasino sili maon tangata ma e whaitu la fono. Wale nā tia ina. Wana ole ma fau o tangata i le leanga wa mana tunatu i whai o la tau loto. Wana ole leanga lava ia soma. Whamai lo leo ke nese ono, alona whai upe ono, ua salamo fo Jehova. Ina ua whaia e ia tangata i le lalolangi. Ma ua ti ngā ilona fina ngalo. Amen. Ae mafuta maile nei po. A elangona maile tala le leia le atua ile nei afiafi. Lea solongona. Whamata leo ti ngā le fina ngalo le atua i ate oi. Whamata leo ti ngā le fina ngalo le atua i le mafutanga o e mafutai. Whamata leo ti ngā le fina ngalo le atua i au meo lo fai. O le mana ongol tala leisa momo o elewo. Ina ia langona ina le vahenga lea. Ina wanga sala le langi mauna tangata. Ona fono le fontanga langi. Ona mta upo le fontanga wa usuia. Se tausa ili se ngafo le langi. Na te saunia ina se faaula tanga mole lalo langi. Sa ili maile tua ili lalo langi. Se talo fai. E fia totoa tangata. E fia ami o tonu tangata. E mapotapua inga tangata. Ai wasilinga tali sewe le ai se tasi e si ilo na nima. Sa ili ifo le tua i lalo ifo le lalo langi. Wasilinga tali sewe tali atu se tasi le valau. Ona tafa leo le fina ngalo alofa le tua. Whamai waia awina mailo na halo e toatasi. Liu tino tangata le tua e ala ya Yesu Keriso. Maia awina maia lave ai le tangata nga sala.
O le anga sala Samoa mo ele wo. O le mea mautinoa mai mautua mautinoa ina. E matua ino ia ile tua. O le anga sala Samoa mo ele wo. E matua ino sia ile langi. Mantua foi le angel sili na tulia se mai le langi. Ona ele fia le atua ile anga sala nei pisia. Le ola e whavavau ile anga sala. O le mea moni lama le whamaun. E le tusi lima le tala lei. Po ai wa tele ananga sala. Po ai foi ola ile anga sala. Ai wala au ile alofa le tala lei peo na yaile nei po. Tu ese le anga sala. Alu ese ile anga sala. Aua le ola ile anga sala. Aua le ufia le anga sala. Amen. Toa lia na. Olo o toa lia hai Samoa malana whainga malo. O le ufi o mea leanga. O le ufi o mea se. O le ufi o le anga sala. E ui lava la ina maata ngale sa taulo. Ai wa saunia ile tua le sa taulo. E fai le mafata fai taulanga o le ola tanga. E momoli mai ai ina. Le lavea ina o le lalo langi anga sala. Pia na fai atu. Ele tusi lima le tala le leipo. Ai wa tele ananga sala. A oi foi o lo ola ile anga sala. A oi foi o lo polonga ile anga sala. Pita iane. E whamasino ina il tangata ia lava ia te ia. Na te la ngona ina. A whaio e polonga ile anga sala. A whaio e ma ile anga sala. A whaio e tinga ina ile anga sala. A whaio e mativa ona ile anga sala. Loa manoa le fata whaitaulanga wa ta pena Yesu. Peo na yaile au tu o le tātou launga. O le tāua le sātauro. O le sātauro. O le urua i fata whaitaulanga. Wa ta pena ele tua e te tonu o le whangainga fau. E momoli mai ai ina. Lou lave ina. E momoli mai ai ina. Lou o la tanga. Amen. Wale ngata ile. E ui lava ina mata ngale sātau. E wa vea le sātau lo se ata mata ngō fia i le atua. E fofoi nai e ia lona lava fina ngalo ti ngā. Ma whamalia i nai e ia lava lona fina ngalo mawhatia. Le fina ngalo mawhatia ma le fina ngalo ti ngā o le tua. Piona tā ua ilane tangata sa whai. Piona tāua le tusi sa awa ia kenese, sa ia whaia le tangata ilona alofa, sa ia whaia le tangata ilona whamaoni, ai pangalea, ua fuli le tua o le tangata ia te ia, ai ua whaasanga le tangata ile leola, ile leanga ia sau. Le winga lea o le tātou au tu o le tātou sota, inga ile nei pōma o ele wo. Wa whao puina o le tāua o le sātau. Ia mantua mai foi Samoa ma o le wo le vaenga le. E fua le au ngā o le whata whaitaulanga. E fua le maua lunga o le whata whaitaulanga. E fua le malosi o le whata whaitaulanga. I le maua lunga o le taulanga o loo i lunga o le whata whaitaulanga. E fua fo i le whaamuina o le taulanga, i le paia o le taulanga i lunga o le whata whai taulanga. E fua fo i le taliaina mai o le taulanga, i le lava tāpena ina o le taulanga i lunga o le whata. Mafuanga tu tasi lea Samoa. Na tu ua i le tua lona langi, e ua i aliu tino tangata whaatasi mai tātou, ua whaamaua lalo o ia te ia, ua alu i lunga o le sātauro. Na ia ta pena mai a ea, na ia whata oto le ala fua, na ia whata oto le ala savalia, na ia whata oto le fua, e fua iai. La tātou whainga taulanga. O le sātauro, o le ura i whata whai taulanga. Na alu iai ke riso i lunga, o le whenga inga fau le tuspa ia, ina ia whai o ia ma taulanga.
Maltua mai le isi vahenga lea. So se taulanga lava e saunia. Matu ilunga le fata fai taulanga. Samoa ma oile wo il nei po. E tatau ona whaamalingi ina le toto. O lea taulanga o ilunga le fata. Mantua fo yosi ngā taulanga le nu o le tua. Pe anga sala, pe se, e o male manu e osi ai le taulanga. Peita iane. Wale aiso na malo si anga e lavea ina ai tātou. Le ala le na hui mai ai le tua i se isi a wala i ta pena ina i ta ua. Le ala le tau alanga ai le tala le aso ma le aso. Ina ia e talia Yesu e fai maali ima faola ia to e aisea. Langa le maa moena mai e le tua. E fa malingi lo na toto wa ale aise fa malingi ina o le toto. E le ai foi se fa manga lo ina. O iai lunga o le fata fai taulanga. Le toto pa ia leo ke riso o le taulanga o taulanga. O le tamai maa moe le tua na te ave ese anga sala laulangi. Toto pa ia le alo le tua soifua. O le tamai maa moe le tua. Lona toto pa ia. Na matua inu malia ai o atu maunga kale varia. Na matua inu malia ina i fo ile ele male pala pala. I atu maunga kolkota. Le mamalu male mana o lea toto pa i o le taulanga. Fa mai na tafe mai le mafola fola le lalolangi. Ma fa inu malia ina ai le lalolangi anga sala. Le lalolangi ele leo oe mau mai tātou. Mai o mawhai ona mafuta mai nei po. O le toto e pa ia, mai le aisi sala. O le toto e mama, mai atotoa. O le toto na whai taulanga mai ai Yesu, mai ia sau no mai ai ua taunu, ua mahea, ua whaile nei moe. Le winga foi leo tusia whalinga. Amen. Falinga long tau pe iwa, falinga long tau pe lima, alona fai upe iwa e feitawina. Awana fasia oe. Wa e fatawina fo i mātou i lou lava toto mole tua. Mai tu ai ngā uma, mga ngana ese, manuu a toa, mātunu. Whafonga fo. Awana fasia oe. Wa e fatawina fo i mātou, i lou lava toto mole tua, mai tu ai ngā uma mga ngana ese manu a toa mātunu, so se tas. So se tangata, e le fai longa tangata le tala lei. Lona winga sa moma o lewa. O lewa uma na fatawina i tata uma. Fatawina i lea. Fatawina i le toto pa i o le alio ke riso, Yesu. Le na fai mataulanga le tua i lunga o le fata fai taulanga. O le fai manatu la le tala lei. Wale ai a se isi a wala la ve ina i tatou. Wale ai se isi a wala e faola ina i tatou. E tasi lava le ala wa saunia mai matape na ina le tua mai langi. O le tātou o le ilunga o le fata. Tātou o ilunga o le sātaulo. O le tāua leo le sātaulo. Tātou o ia ilunga o le fata, ilunga o le sātaulo ke riso. Pe a whaio e mai, tātou si mai ilunga o le fata. Pe a whaio e tinga hina i leanga sala, tātou sa ili ilunga o le fata. So se mana onga i te tono a hinga, o ele tamama o ele tina ave le whanau i lunga o le fata. Se whai atu lau talale. E tō alo pulou i le whai ngā malo le whatua tua i le astua sa mautas. I le lātou tāo fiofi u maia pea. Ma le tatā pea i le mōlela. I se tō whalo loto e sa ili pea i fono tatalo, ma le ola sa ili pea i le anpongi. Pe avawa aima mātai tuina, o lo sao nia matape na ina ma whaasala lawina. Fono tatalo i le ava yaso, ana pongi i le ava yaso, ma le sa ili atu i le atua.
Malato sia tu pei i le atua le safo laua Samoa i lunga o le fata faitaulanga. Tuli vae maloi mata ma le onsa. O le au ngangi lea le tala le lei. Whaamalo losi pe tuli vae maloi mata ma le onsai. Ua leo toi mamao. E a fio mai le tua o i o le whamasino a mi o tonu. Na te whamasino ina o e oti a toma e ola. Na te whamasino ina le whasioti tangata o lo whau fiufi. Na te whamasino ina le polo kiki e le lea ma le palapala. E iai a tu la fono le tua. I le la ma le masina ma fetu. Tu la fono le tua e le so na oso le masina. E le so na oso le la. E le so na fe pulafi fetu. O le taimi e oso ai ma le taimi e ngoto ai. E o fo i le tai malona taanga. O le taimi e sua ai le tai. Ma le taimi e pe ai fo i le tai. O ia polo kalama uma. O ia mea uma. O le tua na te whaatonu tonu fola wina. O polo kalama matula fono le tua. I nā tura fo whanga na ia whaia. E fua le fuata le la au. A fua fo i le la au. E fōlinga lava i le la au. A whanau mai le manu sei tulou. E fōlinga lava i le manu sei tulou. A whanau mai le tangata. E fōlinga i le tua o le na whaia le tua. Lono winga. E iai polo kalama le tua i le langi. E iai tu la fono le tua i le langi. E whapena fo i polo kalama le tua i le langi. Ma tu la fono i lima tai tai na i le langi. Lono winga. O lo watu wina mai e le tua. Se ava no le lei male tahua. Ia te oe mau. Mai o mawhai ona mafuta mai le nei polo kalama. E ta tau ai ona tātou wō o mai lunga le fata. Se manu o iai le amanoa. Tātou anga iatu le neiva yaso. Whamana tuina pua ngāma le maliu o ke riso. O le wala au le tala lele. Au e te aungata, au e te musu. Ai whaalonga le nei pō maustai. Tātou wō mai lunga le fata. Tātou wō i lunga le sātauro. Se manu o iailo tātou awa noa. Ina ia sui o tā ualangona. Ina ia mawhai ona adjust to tonu o tātou. Ina ia adjust our lifestyle. Ina ia mawhai ona fit i le season. Ma le taimi ma le fina ngalo. Ua saunia le tua mo i tātou. Pe ona iail nei po. Samoa mo ele wo. Samoa malana whai ngā malo. Le maota fono maona whai pule. O le valo anga le tala le lei i le neipo. Ma oeolo e whaalongo tāpea. Ma oeolo o e le usitai pea. O le lui tau o le tala le lei mo oe. E le o toe umi a se taimi. Toi titi lava. Ona tāle o le taimi a le atua mo oe. A tāle taimi a le atua. O le vesili. O hai a tua iai. Le tatalo le au whai ngā ruenga. O hai a tua iai. Le sai o le au whai ngā ruenga. Ma le fola ina o le tala le leia le atua. Ma sani o nau tā ua le upuna. E le leilo pa u i lunga o le maa. Ai le anga pea pa u le maa i lunga ia te oe. E le leilo pa u i a awa lofa o le tua. Ai a pa u i a ao le tua i lunga ia te oe. O ai e whai malave a ina. O le mea moni. E le ma whai ona tātou suia. Le taimia le tua. A whai o le fina ngalo le tua o lau taimi e o mai o ia na te sasa ia te oe ana nei, na te sasa ia te oe a tae ao, e le ma whai ona tātou suia le taimi wa ato whaina e le tua, mo i tātou ta i tō tas.
A ole wala awalo fa moni ma le fa maoni. E ta tau ona e sui. Tau ona o sui. Tau ona sui ta ua sui tātou. E fua i le taimia le atua. E ala le ilo utalia ina o le upu i le pōle nei. Piano taua. I le whailonga tangata le tala le leia le atua. Po le ao le malo. Tau ona sui fua au whaiunga i le taimia le atua. Po le pale mia. Po le loia sili. Po o ailanga. Po ai fo ina te mauaina mail nei wheau. Ua matua ala ngā tau. Ua matua ono mea. Ona sui fua tātou whai unga whai. I le taimi wa tau whaina mai e le atua. O le toe whamanatu al tātou sota inga i nei peo. Peo na iaile au tū a el tātou polkalama i nei a fiafi. O le tāhu o le sātaulo. O le toe sota i atu lea i atu e ma le whamanatu atu lea. O le toe whamanatu atu lea i nei po. Ia e te pataula i sātaulo. Se manu e tele i. E tele i ta oto i fo i lauto whanga ma lau moenga il nei po. Ia e toi te patasi ai le sātaulo. I lungo le sātaulo i le pōle nei. E te iloa tuai vahenga i e tolu. E lui ai lo loto. O le vahenga mua e te iloa atu le mālaia o le angasala i lungo le sātaulo. Lua. E te iloa atu le totongi o le angasala i lungo le sātaulo. Tolu. E te iloa atu le whaamamaina ese o le angasala ai lunga le sātaulo. Ai talia ina la le autu o le tātou sota inga o le nei pō o le tāu o le sātaulo. O na e mana tua lea. Walawea ina oe e Yesu ai le mālaia na ia whāto i la loina i lunga o le sātaulo. A e langona ina le whe au o le sātaulo i le nei pō e te ino atu le tutongi o la uanga sala wa umana tutongi ina e ke riso Yesu i lunga o sātaulo. A e talia ina le upo le tua i le nei po. E te ino atu i lunga o sātaulo lou whamama ina i lunga o ka le varia. Po le ale moli mau al perfetta peona moli mau ma iaile perfetta o Isaia. Fa mai e mu la ula le ang sala tangata i tono i ateia. Au e te pole, au e te atu tu vale, te patau la ila wa aile sa tau lolo, maua pelo ua manoa e te alu aile fata. To tuli nei po matangi whano, na te le tali tuali maina oe, na te le tu ua oe. Ona le swafo Yesu. Amen. O te lima taina i ta ua se ta talo nei po, whau mai tā por kalama whawau peona iai nei a fiafi. Talia male nganga whātuatua. Lau fina ngalo fola mo i mātou. Paua lea. A wao mai o mātou tangata i mātou umalawa ma whai ona mafuta mai nei po. So se tasi na te langona mai a whalongo mai a talia leu. A wao ia ona i loa o na alu i lunga o le whata whaitaulanga. Aua le alu ma le manatu whasausili. Aua le alu ma le manatu wha maualunga. Aua le alu ma le loto wha loto lua. Aua le alu ma le manatu wha fiami o tonu. Ai alu ma le loto silio na maualalo. Ia ona i loa wa e saunia le lavea ina o ia i le neipo. Whaftai wai wha malo lo ia mātou o. Whaftai wai wha manuia ia i mātou uma. Whaftai wai wha mangalo ia i mātou uma. Whaftai wa e talia ina mai mātou le neipo. Whaftai la up. Talia i le whātua. A wala atu le mātou talo i ate o Yesu. Nei masi o i le whavavau e whavavau lava. Amen. Tate wheilo i pēr mo i le uo. Stay safe and stay blessed. God bless you. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall